Forum Komunitas Pimpinan Daerah Manang Forkopimda Tanokaro marmanat lau mengadopi mara naso panagaman. Alani i dipatupa Forkopimda do parapoton di alaman ni kantor bupati di hari Senin tanggal 8 Nasalpu. Di parapoton ini dohot do Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Karo, Satpol PP Karo dohot Manggala Agni Provinsi Sumatera Utara. Saluhut akka peralatan na perlu dohot haradio ni akka parkarejo dohot di pareso. Di parapoton ini dipaingot dan dim 0205 Tanokaro amang Yuli Eko Hadianto do saluhut masyarakat di Kabupaten Karo asa unang manutungi di Logoniarion. Marhite hataninda sida ulaon parapotonon diulahon mangihuton paretani presiden. Kita melaksanakan apel guna melaksanakan kesiapsiagaan dalam rangka menanggulangi bencana nasional. Mengingat juga saat ini kita sudah masuki musim kemarau, di mana biasanya saat musim kemarau ini sering terjadi kebakaran lahan dan hutan. Itu yang menjadi proyeksi dan prioritas utama bagi kita semua. Dang holan marana hatutungan alai dohot do marana asing di Jamoti Forkopimda lumobi mahiratano nama tolbak dohot aik na sumar. Sia Tanokaro tim Toba TV mabaritahon.